Ass-agi ad wen-d-fkeɣ yiwen n site, jamais wen-d-ihder yiwen fell-as. Site-agi gratuit, deg-s kter n 300 000 les formations. Ad txedmeḍ la formation i k-iɛejben deg le domaine i tebɣiḍ. Ma yella mazal ur tabuniḍ ara, abonné, tɛeddiḍ sagi yiwet yiwet, bla leɛḍil, ad nɛeddi le site. Ruḥ ar Google, taper mindlast.com. Ad d-teɣliḍ deg le site officiel. Voilà, wagi d le site. Lḥaǧa tamezwarut ad txedmeḍ, ruḥ ar sign up bac ad tkriyiḍ un compte deg le site-agi, nom, prénom, l'email, mot de passe. Après, bac ad teẓreḍ pacu les formations i yellan, pacu les cours, tesɛa deux méthodes, soit ad truḥeḍ direct ar la barre de recherche, ad textireḍ, ad tketbeḍ le mot-clé, le domaine i tettqellibeḍ, neɣ ad truḥeḍ ar catégorie, ad tṣubeḍ d akessar, ad twaliḍ d acu les domaines i yellan. Tak llan la programmation, graphic design, business, la science, l'informatique, le marketing, les langues, yella kullec, vraiment kullec.